about motion straight line. Before that, what do you mean motion? What do you mean motion? Motion in straight line. Before that, what do you mean motion? Motion is a continuous change of position with relative to some fixed object or some fixed point. It is continuous change of position relative to some fixed object or fixed point. እንቅስቃሴ ስንል ማለታችን ነው ቀጣይነት ያለው የቦታ ለውጥ ማለት ነው። ይሄ ቦታ ለውጥ ከምን አንፃር ነው የምናየው? ፊክስድ ከሆኑ ኦብጀክቶች አንፃር ወይ ከማይንቀሳቀሱ ፖይንቶች አንፃር። ስለዚህ እየተንቀሳቀሰ ነው የምንለው ኦብጀክት ከማን አንፃር ነው እንቅስቃሴ የሚታየው? ፊክስድ ኦብጀክት ኦር ፊክስድ ፖይንት የማይንቀሳቀስ ፊክስድ ፖይንት ኦር ኦብጀክት ስላለ ነው ማለት ነው። ያንን ፊክስድ ኦብጀክት ኦር ፊክስድ ፖይንት ምን እንለዋለን? that's called frame of reference. Frame of reference. Then, what's frame of reference? A frame of reference is a point, coordinate set of coordinate is set of coordinates or point used for the motion of an object. An object can be explained or determined. Okay? ያንን ኦብጀክት እንቅስቃሴ ዲተርማይን ብናረግበት ኦር ኤክስፕሌን ብናረግበት ሴት ኦፍ ኮኦርዲኔት ኦር ሴት ኦፍ ፖይንት ነው ፍሬም ኦፍ ሪፈረንስ የምንለው። አንድ ኦብጀክት እየተንቀሳቀሰ ነው ካለ እንቅስቃሴ ላይ ነው ካለ የማይንቀሳቀሱ ሴት ኦፍ ኮኦርዲኔቶች ኦር ሴት ኦፍ ፖይንቶች አሉ ማለት ነው። ሪሌቲቭሊ ከነዚህ ፍሬም ኦፍ ሪፈረንስ አንፃር ነው ማለት አንድ ኦብጀክት እየተንቀሳቀሰ ነው የምንለው ማለት ነው። ለምሳሌ እናንተ ቁጭ ብላችሁ እያዳመጣችሁ ነው እኔ ደግሞ እየተንቀሳቀስኩኝ አንዴ ወደ ዋይት ቦርዱ እየሄድኩኝ አንዴ ደግሞ ወደ እናንተ እየሄድኩኝ ነው ፖዚሽን ቼንጅ ማድረግ እኔ ፖዚሽን ቼንጅ እንዳደረኩ የሚታወቀው እናንተ ቁጭ ስላላችሁ ነው ማለት ነው። ስለዚህ እየተንቀሳቀሰ ያለ አንድ ኦብጀክት እንቅስቃሴ አለ የሚባለው ከምን አንፃር ነው? ከሴት ኦፍ ፖይንት ኦር ሴት ኦፍ ኮኦርዲኔት አንፃር። እነዚህ ሴት ኦፍ ፖይንቶች ኦር ኮኦርዲኔቶች ፍሬም ኦፍ ሪፈረንስ እንላቸዋለን። የኦብጀክቶች እንቅስቃሴ ኤክስፕሌን ኦር ዲተርማይን ለማድረግ ማለት ነው። ስለዚህ ሁሌ የሚንቀሳቀሱ ኦብጀክት አለ ለማለት የማይንቀሳቀሱ ፊክስድ የሆኑ ፖይንቶች ኦር ፊክስድ የሆኑ ሴት ኦፍ ኮኦርዲኔቶች ስላሉ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ሁሌም እንቅስቃሴ motion to be relative. Always motion always relative. relative ነው። እንቅስቃሴ ሁሌም ምንድነው? አንጻራዊ እንቅስቃሴ አለ ለማለት የማይንቀሳቀሱ ፊክስድ ፖይንቶች ኦር ፊክስድ ኦብጀክቶች ከነዛ አንፃር የሚገጠሙ እነዛን ፊክስድ ፖይንቶች ኦር ፊክስድ ኦብጀክቶች ፍሬም ኦፍ ሪፈረንስ እንላቸዋለን ማለት ነው። motion is continuous change of position relative to some fixed object or some fixed point. those fixed point is frame of reference. ስለዚህ እንቅስቃሴ አለ ምንድነው? የማይንቀሳቀሱ ሴት ኦፍ ኮኦርዲኔቶች እና ሴት ኦፍ ፖይንቶች ስላሉ ነው ማለት ነው። ስለዚህ motion to be relative. what motion straight line ታዲያ motion እንደዚህ ብለን ተገለጽን። motion straight line ታዲያ ምን ማለት ነው? what is motion in straight line? Motion in straight line we understand from its name straight line. Motion in straight line, that means uncurved line ማለት uncurved line ወይ motion ምን ላይ ተመሰረተ ማለት ነው? curved ባልሆኑ ፓዝ ላይ
ያልተመሰረተ ኦን ስትሬት ሮድ ኦን ስትሬት ሬልዌይ ላይ ከሆነ that is motion in straight line ማለት motion in straight line is a one dimensional motion one dimensional motion it is one dimensional motion that means horizontal ሊሆን ይችላል one dimension ስንል horizontal ሊሆን ይችላል ወይም vertical motion ሊሆን ይችላል vertical motion ሊሆን ይችላል then it is one dimensional and does not curved line does not curved line curved ያልሆነ motion ምን ያልሆነ curved line ያልሆነ or straight road or straight railway straight line ነው ማለት motion straight line ስንል it is one dimensional motion and also does not involve or a curved line curved ያልሆነ is horizontal ሊሆን ይችላል or vertical ሊሆን ይችላል ግን ምን ይሆነ ማለት ነው or straight road ላይ ይሆነ or straight line ላይ ይሆነ ማለት ቀጥ ያለ እንቅስቃሴ ማለት ነው curved ያልሆነ ማለት it is one dimensional motion straight line is one dimensional motion then continuous change of position የሚኖረው on one dimension ሲሆን ማለት ነው horizontal ሊሆን ይችላል or vertical ሊሆን ይችላል ግን ምን ይሆነ ማለት ነው change of position የሚሆነው or straight road or straight railway or does not involve or a curved line ላይ involve ያልሆነ ማለት that is motion straight line ለምሳሌ motion of car the motion of car on straight road ቀጥ ያለ መንገድ ላይ move እየሆነ ያለ መኪና እንቅስቃሴ ላይ ያለ መኪና on straight road that is example of motion straight line as an example the motion of train or railway የባቡር እንቅስቃሴ ባቡር ሀዲድ ላይ ማለት it is one dimensional motion example መሆን ይችላል or motion straight line example መሆን ይችላል ሌላ free fall motion vertical motion ቢሆንም it is free fall motion is one dimensional motion so it is motion straight line free fall motion free falling motion it is vertical or no it is one dimensional motion ነው ማለት ነው ስለዚህ motion straight line ስንል እንቅስቃሴ ምን ይሆነ ማለት ነው on a straight line or straight road ላይ የሆነ curved ያልሆነ does not involve on curved line curved ያልሆነ one dimensional የሆነ horizontal ሊሆን ይችላል it can be horizontal and also it can be vertical ሊሆን ይችላል continuous change of position involve on a straight road a straight railway it is free falling motion ሊሆን ይችላል but does not involve on curved it is motion in a straight line then description of motion of particles we need to be describe the position distance and displacement ከሞሽን ጋር በተያያዘ ሶስት ተርሞችን ኤክስፕሌን ማድረግ ይጠበቅብናል እነማን position distance and displacement first one position it is denoted by small letter r and arrow on its head position then what do you mean position is a precise location of an object it is a precise location of an object of space at a given moment in time it is a precise location of an object and move your object precise location of one position it is a precise location of an object at a given moment in time then it is relative to choosing reference point then in position ሁሌ ምንድነው reference point ያስፈልጋል position ወይ ያንድን precise position or precise location ለማወቅ it can be relative ነው ማለት ነው አሁን position ምንድነው it can be relative ለምሳሌ ቃል ኪዳን ተቀመጠችበትን ቦታ ለመግለጽ ቃል ኪዳን በኢየሩሳሌምና በሃና መካከል ነው ተቀመጠችው ብዬ መግለጽ ይችላል ወይ ቃል ኪዳን በሃናና በኢየሩሳሌም መካከል ነው ተቀመጠችው ስለዚህ የቃል ኪዳን position or precise location ነው ለመግለጽ relative ነው ማለት ነው position also it can be relative ነው ማለት precise location ለማወቅ relative ነው
ለምሳሌ ኮልፌ ጄኔራል ስኩል ፖዚሽን ለመግለጽ ምንድነው የምለው ሪሌቲቭሊ መግለጽ አለብኝ። ፖዚሽን ሁሌም ሪሌቲቭ ስለሆነ ማለት ነው። ኮልፌ ሰከንደሪ ጄኔራል ስኩል በ18 ኖክ አደባባይ በዌስተርን ዳይሬክሽን ዝቅ ብሎ ወደ ዌስተርን ዳይሬክሽን በሚገኘው አስፋልት ዝቅ ብሎ ይገኛል ብዬ መግለጽ ይችላል። ከ18 አደባባይ ኮልፌ ሰከንደሪ ጄኔራል ስኩል በዌስተርን በሚገኘው አስፋልት ወደ ታች ዝቅ ብሎ ይገኛል ብዬ መግለጽ ይችላል። የኮልፌ ጄኔራል ስኩልን ፖዚሽን ለማወቅ ነው። ፖዚሽን ካን ቢ ኤክስፕሌን ሪሌቲቭሊ ማለት ሪሌቲቭሊ ለመግለጽ የምችለው ላይ ፖዚሽን ካን ቢ ሪሌቲቭ ፕሪሳይስ ሎኬሽን ኦፍ አን ኦብጀክትን ኤክስፕረስ ማድረግ የምችለው ካን ቢ ሪሌቲቭ ኤክስፕሬሽን ያስፈልገኛል ማለት ነው። position is a vector quantity represented as arrow on its head. Position vector physical quantities. It is vector physical quantity now. Vector physical quantity. The position can be expressed both its magnitude and direction. The magnitude ማለታችን ነው። A moving object, how far to be a moving object pass from the origin ማለት ከኦሪጅን ከተነሳበት and a moving object how far to be a pass to ምን ያህል ርቀት ተጓዘ ሲሆን direction can be the way from the origin which way from the origin can be a moving object can be travel ማለት a moving object travel ያደረገ in which way ማለት ወደ የትኛው way or in which way can be the moving object can be travel ማለት ነው። direction እና magnitude አለ ማለት position ሁሌ position ምንድነው precise location of a moving object can be explained in a relative way relative በሆነ መንገድ ነው የምንገልጸው። ስለዚህ position ሁሌ ምንድነው relative ነው relative። The second one distance. What's distance? Distance. It is actual path length of a moving object can be passed. Distance is it is actual path length of an object. A moving object can be traveled. Move ያደረገ object travel ያደረጋቸው እያንዳንዱ ርቀት ማለት actual path length. A moving object can be traveled. Then how much the actual path length to be a moving object to be traveled ማለት ነው። travel ያደረጋቸው እያንዳንዱ ርቀት that is distance ርቀት ምንለው እና ማለት ርቀት ምንለው። ስለዚህ it is positive value ነው distance positive value ነው የሚኖረው ምክንያቱም distance can be explained on its magnitude በማግኒቱድ ብቻ ነው ኤክስፕረስ የምናደርገው። a moving object can be expressed in magnitude ምን ያህል ርቀት ተጓዘ የሚለው በቁጥር ብቻ ነው የምንገልጸው በማግኒቱድ ብቻ ስለሆነ it is a positive value የሚኖረው ወይም በዳይሬክሽን አፌክት አይደረግም distance ማለት ነው። positive value የሚኖረው that is scalar physical quantity. Distance is scalar physical quantity. Distance is scalar physical quantity. That means it can be expressed only its magnitude and object. የተጓዘበትን ርቀት ብቻ በመጠን ብቻ ማወቅ ምን ያህል ርቀት ተጓዘ የሚለው በመጠን ብቻ ማወቃችን ዲስታንስ በቂ ነው ማለት ነው። ሌላ ፉል ኢንፎርሜሽን ለማድረግ አይጠበቅብንም ኦር ስለ ዳይሬክሽን ማውራት አይጠበቅብንም። can be expressed only its magnitude, that is distance, and it have a positive value. The second one, displacement. What is displacement? Second one, displacement. It is shortest path length. Displacement is
length can be a moving object, can be traveling. Shortest path length now. Length, it is shortest path length between initial and final point one. Then displacement, it is shortest path length between the initial and final point. ከመነሻ እስከ መድረሻ ያለውን shortest path length ኤክስፐርት የምናደርግ ወይ እንደ አማራጭ ወይ ማለት አማራጭ ወይ shortest path length ነው። ለምሳሌ አንድ ተማሪ ከቤቱ እስከ ትምህርት ቤቱ ድረስ በዚህ አይነት ወይ ሊሄድ ይችላል። ይሄኛው አክቹዋል ፓዝ ሌንግዝ ከሆነ ዲስታንስ። ሌላ ወይ ደግሞ ሊኖረው ይችላል ከሆም አፕ ቱ ስኩል ሌላኛው ወይ ሊኖር ይችላል። ሾርተስት ፓዝ ሌንግዝ ካለ ፍሮም ኢኒሻል አፕ ቱ ፋይናል ሾርተስት ፓዝ ሌንግዝ ካለ ወይ እንደ አማራጭ ወይ ካለ ዛት ኢዝ ዲስፕሌስመንት ነው ማለት ሾርተስት ወይ አማራጭ እንደ አማራጭ ወይ ከሆነ ሾርተስት ፓዝ ሌንግዝ ምንለው ያ እንደ አማራጭ መንገድ ማለት አክቹዋል ከሆነ ዲስታንስ ነው። እያንዳንዱ ሙቭ የሆነው የተጓዘበት እያንዳንዱ ርቀት ከሆነ ዛት ኢዝ ዲስታንስ ሲሆን አማራጭ መንገድ ከሆነ ለምሳሌ ከቤቱ እስከ ትምህርት ቤት ለመምጣት አማራጭ መንገድ ከሆነ የተጠቀመው ዛት ኢዝ ሾርተስት ፓዝ ሌንግዝ ቢትዊን ኢኒሻል ኤንድ ፋይናል ፖዚሽን ዛት ኢዝ ዲስፕሌስመንት ማለት ነው። then it is vector physical quantity ነው። ዲስፕሌስመንት ምንድነው? ቬክተር physical quantity. It can be expressed both its magnitude and direction. Express magnitude and direction. ስለዚህ ስለ ዲስፕሌስመንት ስናወራ አንድ ኦብጀክት ምን ያህል ተጓዘ ብቻ ሳይሆን ወዴት እየተጓዘ in which way a moving object can be passed, in which way moving object can be passed or can be traveled የሚለው ኤክስፕረስ ማድረግ ይጠበቅብናል ማለት ነው። ምን ያህል ተጓዘ ብቻ ሳይሆን ወዴት እየሄደ ነው የሚለው ኤክስፕረስ ማድረግ አለብን። ፉል ኢንፎርሜሽን የሚሰጠን ዲስፕሌስመንት can be expressed in full way or in full information magnitude with direction. Let's see example. A student starts run 100 meters east from home to turn around and run 40 meters west to school. Student start run ተማሪ 100 ሜትር ወደ ኢስት ሄደ። Example: a student start run 100 meters east. 100 meters to east from home to turns around 40 meters west to school. Then find distance and displacement. Find distance and displacement. Distance የሚሆነው እንዴት ነው? ተማሪ 100 ሜትር ወደ ኢስት ተጓዘ። ዜን እንደገና 40 ሜትር ወደ ዌስት ዞሮ ለትምህርት ቤቱን የሚያገኘው ማለት ነው። ስለዚህ 100 ሜትር ወደ ኢስት ተጓዘ። ዜን እንደገና ደግሞ 40 ሜትር ወደ ዌስት ታጥፎ ለትምህርት ቤቱን የሚያገኘው እስከሆነ what is the actual path length? Distance is actual path length. Then the sum of 100 meters to east and 40 meters to west. That is 100 meters, 40. That is distance. 140 meters. Displacement means it is shortest path length. Then 100 meters east, 100 meters to east. And east now west opposite direction ስለሆነ minus ምናምን እዚህ ጋር then 40 meters to west እና ሰሙን the largest vector
direction. So 60 meters to east. Second example. Walk 3 meters east from their home, from his home to park, then walks. He continues walking 4 meters to north to park. Then what is distance and displacement? Then ልጁ walk እያደረገ ነው 3 meters to east. He walks 3 meters to east and he continues walking 4 meters to north. Then 3 meters to east. መጀመሪያ 3 meters ተጓዘ ከቤቱ ተነስቶ ፓርክ ጋር ለመሄድ ቀጠለ። 4 meters ወደ ሄደ 4 meters ወደ ኖርዝ ሄደ። ዜን የዚህ ተማሪ የዚህ ልጅ ዲስታንስ እና ዲስፕሌስመንቱ ስንት ነው? ዲስታንስ that is actual path length. He walked from home to park 3 meters to east and he continued walking 4 meters to north. Then what is actual path length? Distance is actual path length. Then what is actual path length of him? 3 meters plus 4 meters. That is 12 meters. 12 meters is actual path length. Then ተማሪ ከሆም እስከ ፓርክ ድረስ የሄደው እያንዳንዱ ትክክለኛ ርቀት 3 ሜትር ወደ ኢስት ተጓዘ። Then he continues walking 4 meters to north. Then total actual path length is 12 meters ማለት 12 ሜትር ተጉዞ ነው የሚያገኘው ፓርክ ማለት ነው። The other way shortest path length. The shortest path length አማራጭ ወይ ደግሞ አለው። ይህ ልጅ አማራጭ ወይ አለ ከሆሙ ተነስቶ ፓርክ ጋር መድረስ ሌላ አማራጭ ወይ ተጠቅሟል። that shortest pathway that is displacement. Then how to find displacement? By using Pythagoras theorem. C square is equal to a square plus b square. ይሄ largest side ለማግኘት የሁለቱ ስኬር ቫልዩ ጋር እኩል ነው። ይሄ ሃይፖታነስ ሳይዱ ከኦፖዚት እና ከአድጀሰንት ሳይድ ስኬር ጋር እኩል ነው ማለት Pythagoras theorem. Then by using Pythagoras theorem, c square is equal to a square plus b square. That is displacement square is equal to 3 meters square plus 4 meters square. Then displacement square is equal to 3 meters square 9 plus 16. Then displacement is equal to under root 25. Then displacement is equal to 5 meters. Then the shortest pathway, the other shortest pathway is equal to 5 meters. ስለዚህ boy 3 meters to east and he continues walking 4 meters to north. And the other shortest way and አማራጭ መንገድ 5 ሜትር ገባቢ ያገኘዋል። 5 meters north to east north to east direction. 5 meters north to east direction ገባቢ north to east direction 5 meters ገባቢ ምን እናገኘው? ፓርኩን ያገኘው ከቤቱ ይሄ as a shortest pathway. That is displacement is the other shortest pathway. ሌላ አማራጭ way ነው ማለት ነው። shortest pathway is displacement. Then 5 meters north to east ያገኘዋል ማለት ፓርኩን ከሆኑ ተነስቶ ፓርክ። ሶስተኛ ኤግዛምፕል a rather complex example 3.
3. A runner completes one full lap. Around the 4-meter track for the 100-meter track, ending exactly where they start, then how many distance, value, and displacement. Then full track ላይ ነው የራን እያደረገ ያለው። then one complete full lap ሆነ የሚሆነው 400 meters ነው። 400 meter it is full complete lap። ስለዚህ ይሄ ሙሉ ሲዞራው ስንት ነው? actual path length that is 400 from ending ተነሱ from beginning up to ending one full lap የሚሆነው ስንት ሲሆን ነው? that means 400. That's actual path length. That distance is 400 meters. What is the value displacement? You 0. Excellent. 0. Because he beginning and ending at the same spot. He beginning and ending at the same spot. Then it is the value of displacement is 0. Because displacement can be affected by the direction. The direction affects ስለሚሆን መነሻው እዛው ስፖት ላይ ስለሚሆን ቫልዩ የሚሆነው 0 ነው ማለት ነው። ወደዚህ 0 ሲመጣ ከዚህኛው ጋር ኔጌቲቭ ቫልዩ ስለሚኖረው ዛት ኢዝ ሲደመር 0 ነው የሚሆነው 0 ማለት ነው። displacement value 0 because he starting and ending at the same spot. Thank you for today's lesson.